Relasiona ho partidu polítiku ne'ebé aprezenta lista kandidatura hodi kompete ba eleisaun tinan ne'e, to'o ohin loron seidauk iha partidu ida maka aprezenta lista kandidatura. Ita mai ona, to'o ona dia 21 de fevereiro de 2023, depois semana de seidauk iha partidu ruma maka lori nia lista kandidatura mai aprezenta. Signifika katak prazu ne'e la'o, hela de'it loron 21, mas seidauk iha partidu ida maka lori nia